Karbi Anglong District Administration atum pen Rabha Divas amei kapeman. DC Madhumita Bhagawati pen thengpi aklim ke-e pensi Tekelangjun HS School along Rabha Divas kapaman. PGR VGR katharleji aphan rat armu kachingrum pensi chesongpo, Litsong Rongphar. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon iktha. Kedamtang Vosik niphai 20 arni Karbi Anglong District Administration atum chepatirpi ponsi Langkung Habe Memorial Town Hall Diphu along Rabha Divas pamanpon. Bangso ahut mei ingnine aphrang Bishnu Rabha amohor along milur kaisi kachetongdun do-an atum pen kachikimo asai dengpon. Mei along Karbi Cultural Society KCS ameiphu Chandra Singh Kro, Karbi Anglong District Commissioner Madhumita Bhagawati ACS, Karbi Senior Actor Rajiv Kro lapen KAAC EM Prabhat Chandra Taro atum mei along chetongdun rinti. Bishnu Rabha Divas abangke ilitum talonvek nangji, athe alangli kedotik ahut kaprek kaprek ason amung tok pen paklangpon. Lasi alangli keklem kedam aputhak non kethurmi ove kimi atum kecharlidun longji aphan bangso Rabha Divas abangke katalon kenangsot pusi DC Madhumita Bhagawati pen ningjepon. Celebrate কৰিব লাগে। আমি এইটো জানো, আমি বিষ্ণু ৰাভা কোন আছিলে, তেখেতৰ যিখিনি অৱদান আছে অসমীয়া গান সাহিত্যত, আমি সেইখিনি আমাৰ যাতে নৱপ্ৰজন্মই আকৌ শিকিব পাৰে, সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকৰ কাৰণে আৰু তেখেতৰ যিটো স্মৃতি, তেখেতৰ যিখিনি জ্ঞানৰাজি, সেইখিনি আমি যাতে প্ৰচাৰ হয়, সেইটোৰ কাৰণে আমি ৰাভা দিৱসটো পতাটো খুবেই দৰকাৰ হৈছে। Bishnu Rabha ke kedamtang 1999 aningkan Arkoi niphai 13 arnisi Bangladesh alongri si amahang kethe. Lapen kedamtang 1969 aningkan Vosik niphai 20 Tezpur alongri alongsi amek kechi. Alangli mate Bishnu Rabha ke inut culture anat paphrangdunji aphan lunjir kekan arjan kihi toklang amo lapen inut rat chari anat ardi kedoklong abangphu pusi KCS meiphu Chandra Singh Kro pen ningjepon. Lammet lamjong kadokave kaboche, kachesong asong japo pu pensi alangphan ke hila Kolaguru Bishnu Rabha pu anong nampi pen pini sorkar pen alangphan talonpon. Labangke choro palo. Nelitum Karbi Cultural Society pen penang talonponji pu alam pen un-edet, lasi aphrang aphrang nelitum talonbom. KCS pen jongjong talonpon, itum nang talonponlo. Ba neli jongjong sitame jutang jubat laso lun lam labangso kachini kelun nangkecheng abangke la Kolaguru Bishnu Prasad Rabha lun amokha pensi neli ta lun ardi abangke kachini nangkecheng. Muthe non abangke seta juno dak ma lun ta thekthedar la. Ta lun ke lapu henlo pu abangke. Si mo ya tame lun mati. Se la Bishnu Rabha abangke alang lun ta lun thek, lun ta tok thek, lun ta te-ot ta pi thek, pen lamarjan nong ta cheparjan, lamarjan ta sonse thek, direction ta pi thek, lun music direction ta pi thek, football ta patu thekpik, cricket ta patu thekpik, hockey ta patu thekpik. Si alang abang lahelo. Lasi alang abangke ku hala Cooch Behar along, laso Victoria College along charlibom ahut si alang abangke la Indian Independence Movement along ingtangkring pen kachesongdun. Laso akachesong si British sorkar atum kelang un-e si alang BA kepass la-an a-result keme alang top 10 alongsi langdam. Sitame university along alang admission en longle. British government atum abang bonchek. Kebonchek chot kali haladak Victoria College along aba la superintendent me pu nangkoklo, ne nangphan nang-onpik sita ne nangphan nangrai thekthelo si nangdak pen chitereng oi. Si motor gari nangdunno, train nangdunno. Cooch Behar pen dak Tezpur an akeng pen kevang si nangpale. Lason kachesong abang pu si jasemet pet abangke la chituki chongdat keduk kelak aphansi kachesong. Alangtum aphansi labangke bisi kejapon. Lahelo. News report, KTV News. Kedamtang Vosik niphai 20 arni Tekelangjun Higher Secondary School along Karbi Anglong Deputy Commissioner Madhumita Bhagawati ahin pen thengpi aklim-e ponsi Bishnu Prasad Rabha aphan kachikimo amei pangchengponlo. Kedamtang Gunotsav ahut Samelangso Education Block along pen pardun ron ningkan kethom an Grade A kachepalongdun thek ajoksi kedamtang Vosik niphai 20 arni jasemet Tekelangjun Higher Secondary School along Karbi Anglong DC humri damlo. Bangso ahut DC ahin pen Bishnu Prasad Rabha aphan milur kaiponsi kachikimo asai dengpon. Bangso aphi thengpi aklimso ke-e ajaimek dengpondet pen aphi kadokave rong 30 athengpi aklim lo kecharli a-osomar atum aphan ronponsi pa-epon. পশ্চিম প্ৰান্তত অৱস্থিত আমাৰ টেকেলাংজুন উচ্চতৰ মাধ্যমিক বিদ্যালয়ত আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কমিশ্যনাৰ বাইদেউ আহিছিলে আৰু তেখেতে ইয়াত প্ৰেজেণ্টেশ্যন কৰিছিলে। লগতে আমাৰ ইয়াত যিটো ৰাভা দিৱস উদযাপন কৰা হৈছিলে আজি, তাত তেখেতে বন্তি প্ৰজ্বলন কৰি পেলাই এটা সংগীত উপভোগ কৰিছিলে আৰু তেখেতে আমাক বিভিন্ন ধৰণৰ দিহা পৰামৰ্শ দিছিলে আৰু আমি ইয়াত যিখিনি সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈ আছো কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ কাৰণে, সেইটো কাৰণে আমি এখন মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিছো আৰু বাইদেৱে তাৰ কাৰণে সঠিকভাৱে আমাক ৰেছপন্স দি পেলাই কিবা এটা আগবঢ়াই নিয়াৰ কাৰণে এটা আশ্বাসবাণী দিছে। গতিকে আমি তেখেতলৈ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। Thank you. Bangso aphi bangso Higher Secondary School along smart classroom, teacher room anparta lo kecharli osomar atum aphan thanbang atum kosonsi kethanponbom ma, bangso aputhak thanbang atum pen chingki chethanponthu. Karbi Anglong along Longthom block aphan ke special block pusi hokponlo. Nilip, Rongmongve lapen Samelangso henlo. Laso a-block along tin setame ladak education do, PHE do lapen kaprek kaprek asai amo do, health check up do lapen la kedo-an pen isivet chelangpet pen sai do-an keklemponji aphansi bor-iponbom pusi DC pen ningjepon. Rongmongve আছে আৰু আমাৰ ইয়াত চামেলাংচ' ব্লক আছে। গতিকে আমি আচলতে এটা নতুন এটা আইডিয়া কৰিছো যে এটা ব্লক ডে কৰিছো, যে প্ৰত্যেক ব্লকতে আমি যদি যাওঁ আৰু সেইদিনাখন যদি আমি ধৰক কিছুমান আমাৰ তাতে ইণ্ডিকেটৰ্ছ আছে, 100% এচিভ কৰিব লাগে। চ' ব্লক ডে পাতি আমি ভাবিছো মানে মিছন মোড যদি আমি সেই ইণ্ডিকেটৰ্ছখিনি আমি অলপো আগবঢ়াই নিব পাৰো, কিছুমানৰ ধৰক 50% হৈ আছে, আমি যদি আজি গৈ 60%-টো কৰিব পাৰো বা বঢ়াই দিব পাৰো, সেইটো এটা আমাৰ এফৰ্ট। আমি মাজে মাজে এনেকে ব্লক ডে কৰি এনেকুৱা কিছুমান, আজি চাব আপুনি ব্লকত আমাৰ প্ৰত্যেকটো ডিপাৰ্টমেণ্টে আছে, PHE আছে, হেল্থ আছে, এডুকেশ্যন আছে, তেওঁলোকৰ হেৰি হেল্থ চেকআপো হৈ আছে। এই গোটেইখিনি আমি একেলগে এটা under one roof আজি আমি কৰিব বিচাৰিছো। আৰু এই আজি যিহেতু ৰাভা দিৱস, আমি এইখন স্কুলতে আমি ভাবিলো আমি ৰাভা দিৱসো আমি উদযাপন কৰিম আৰু স্কুলখনো চোৱা খুব মন আছিলে, কাৰণ এইখন স্কুলৰ পৰা এইবাৰ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ টপাৰ গৰাকী এইখন স্কুলৰে হৈছিলে আৰু আহি পেলাই খুব পৰিৱেশটো ভাল লাগিলে। খুব টিচাৰ সকলো খুব কোঅপাৰেটিভ আৰু যি আমাৰ ওচৰৰ যে মানে গাৰ্জেন বা যি সমাজৰ লোক আহিলে তেওঁলোকৰ লগতো আমি ইণ্টাৰেক্ট কৰিলো। খুব এটা পজিটিভিটি আছে স্কুলত আহি দেখিলো। আৰু 30-35 জনৰ পৰা আজি 3-4 বছৰৰ ভিতৰত আজি 300 প্লাছ ল'ৰা ছোৱালী ইয়াতে হ'ল। চ' আহি খুব ভাল লাগিলে, সেইকাৰণে আজি আমি এই জেগালৈ আহিলো। ধন্যবাদ। বাইদেউ, গছ পুলি। তেনেকে আমি গছ পুলিখিনি আমি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি পালো। ইয়াতে সকলোকে আমি আজি 300 মান পুলি দিলো। আৰু ইয়াৰ পিছত আমাৰ আকৌ অমৃত বৃক্ষ আন্দোলনো হ'ব, তেতিয়াও আমি গছ পুলি ইয়াতে দিম ৰুবৰ কাৰণে। এইটো চলি থাকিব। Thank you. Thank you, thank you. News report, KTV News. Kedamtang Thangthang achiklo Karbi Anglong angkangpi along hur kechodut lapen amhi kethurmon kopi athelo pulote maduta chini pamelo. Athe PGR VGR alongle alamthe pen ajok areng ahu keso nang pensi Karbi Anglong arlo abangke amhi tokmon anpinlo. Bangso ajok rat kachesong thurpaksi KAAC kachari atum setame saijokje pen kachingvai along klam along anvang nangkoklo. Bonta KAAC kachari pon CEM Ronghang ahin pen Lok Sabha kilik kedokok ajok Lok Sabha kilik jutdet aphisi saideng ponpo pusi lamchak chipi ponlo. Lok Sabha kilik jutdet aphi kedamtang Vosik niphai 12 arni KAAC along high power mate jakong kethe muchot atum chingki chethan pondet aphi setame puthot Jakhong niphai 12 arni an high power mate HP kachingvai ponthuji aphansi arni pathik ponthu tanglelo. Laso ateng pen le langdamlote Bollywood alamarjan along Sunny Deol kipu asonsi tarik pe tarik, tarik pe tarik pu asonsi nangmandetlo. PGR VGR aputhak kachesong lake rat chari alam kali, isi Karbi akhei lapen Karbi aman alam. Lasi bangso PGR VGR along kosonsi Karbi akhei atum chingri pen kachesongji ma lake mo apor ahutsi thekpon longpo pusi Litsong Rongphar pen ningjepon. Lapen kopi angdengsi keklem pon ma lasi jasemet abang rat armu si itum chepaklangpo labangso Karbi akhei atum isi ning kehangpet kachesong laso non abangke labangso PGR VGR alam kachesong ke non abangke lahai Karbi aman alam penaklo. Karbi ardi lapen Karbi atum jasemetpet labangso aman peng alam penak apotsi non Karbi Anglong along kedamtang kachesong amu angthun athun kachesong dopiklo tema. Tame non asonthot Karbi atum kacheto party song dhorom chipupipin pen Karbi tangte Karbi pu halabangso arjap thip pen kachesong halason karjap ke avepin nang. Lasi halaso karjap apor pen non penang Karbi Anglong along kheiso kheipi atum Karbi pen anpar atum ta Karbi atum aphan isi kachingri thek angthek nangtheklonglo. Karbi atum isi kachingri pen halabang isi nangaphereso ardi nangpi halabang theklonglo. Lasi non det nang lapuson non por nangkele ke lasi non ke jongsi kapangkre lapen council atum nangkeklem kreji si kethai lapen council atum ta jongsi kaprek kaprek katevar pi pen jongsi penap penapdik pu jongsi apor lebom pune labang ta isi be Karbi akhei aphan ke kanghok kethenailo lapen mo non phit abang ke Karbi atum kachingthurji lang pu ke ladak pen itum lapuson apor ke nanglelelo. Lasi jasemet pet abang ke ilitum rat atum abang ke lake kroi thekthe, Karbi atum kerem lapen Karbi atum amorjat, Karbi atum aman kave pu halaso ma itum ke, mane, kroi masi un-e lapen itum ke kopisi keklem nang kechesikiklo. Lasi council atum jongsi dak kopine soluk sodak dokok pule lapen council atum si adailo, lasi council atum si charchak nangpo mo. Team Karbi Anglong ahin pen Thangthang niphai 20 arni lamchak kachipi abang ke kilik jutdet lote ketharliji aphan abang ke notice piphitpo pusi KAAC kachari atum lamchak chipiponlo. Bonta non abang ke penap penapdik pu ansi apor pedam aret. Lasi mo aning kipung arat atum kethur kopine akesung chetong nangkok pulote KAAC si adai che-en nangpo puta Litsong Rongphar pen ningjeponthu. Team Karbi Anglong ahin pen labangso niphai 20, Thangthang chiklo niphai 20 arni lamdon laso alamchak abang chipidet pen eviction abang klemvekpo pu alanglitum chechakdet pen phit pen non abang ke election jutdet te eviction notice abang piphitpo pu alanglitum pulo. Laso aphrang circle office pen pimai klemnei abang ke nelitum chingki thanlo, alang circle office pen kenangsot asai abang tang-etlo lapen klemvetlo pu nangchethanvetlo. Non anpar abang ke council atum abang si eviction notice abang ke labang ke kapapiji aphan si atoi ni abang pi nangpo. The non abang halaso abang pipe pen penap penapdik pu halaso abang kapanglen adet halaso abang ke non Karbi Anglong arat ke anuttin arat ta chetongphronglo, anuttin arat ta chonghongphronglo si Karbi akhei ke sedengkak. Aning ta dingpik lapen sedeng sedengpik, jongsi Karbi akhei atum pini nangchaklo penap nangchedam penapdik anangchak ke Karbi akhei ke ning chepaningding un-e lasi halaso penapdik nangkelerok arni abang ke Karbi Anglong along kopi atomon ke jabini hala abang ke apor si thanpo, lasi halaso apor nanglerok aphitlo pulotangte abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum si labangso adai abang che-en ik nangpo. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon iklo. Dome thakme, kardom.